Selamat sejahtera kepada semua rekan-rekan yang ada di luar sana. Kali ini saya akan menjawab satu lagi soalan daripada seorang pengunjung yang memanjangkan satu soalan, yaitu jika roh benar-benar ada, mengapa saya tidak dapat melihatnya? Nah, soalan ini memang soalan yang istimewa. Soalan yang sering kedengaran. Karena apa yang kita pasti, roh memang tidak semua orang boleh melihatnya. Jadi pada dasarnya kebanyakan daripada kita melihat seluruh kewujudan kita dalam dunia fisikal berdasarkan pemikiran logik melalui 5 deria asas yang biasa kita kenal, yang menghadapkan pemahaman kita tentang dunia roh. Nah, menurut David Bohm, fisikawan kuantum yang terkenal, dia menyatakan kehidupan dan kecerdasan wujud bukan sahaja dalam perkara fisikal, tetapi juga dalam fabrik keseluruhan alam semesta yang menyerupai teras dalaman kesedaran manusia. Kesedaran demikian berasaskan tenaga tulin yang menyimpan pemikiran, perasaan, dan pengalaman kita sebagai satu medan geomagnetik yang unik, yang berasal dari alam semesta itu sendiri, yakni alam semesta ini merupakan sumber kehidupan. Nah, begitu juga ramai yang bertanya, jika hantu itu benar-benar wujud, dan teknologi seperti kamera digital, kamera video, dan sebagainya boleh melihat hantu, mengapa saya tidak dapat melihatnya? Adididi. Soalan yang luar biasa ini, kawan. Ya, jarang dan tidak semua orang boleh melihat hantu. Kalau kau bersedia, boleh. Ya. Jika dia kata lagi, jikalah hantu itu benar-benar wujud dan kamera dapat menangkap mereka di atas film, bukankah juga logik bahwa saya harus melihatnya? Hai, betul juga kan? Kalau kamera boleh nampak, kenapa tidak semua orang boleh melihat hantu? Nah, soalan-soalan ini paling kerap ditanyakan oleh ramai orang. Oleh itu, untuk menjawab soalan-soalan seperti mengapa kita tidak melihat hantu, karena tidak pernah melihatnya dalam bentuk tenaga tulin dengan mata kasar. Nah, ini karena kita melihat hantu terhad kepada 5 deria kita. Kan? Terhad kepada 5 deria atau logik dalam pikiran yang hanya menerima sepenuhnya dunia 3 dimensi berhubung dengan dunia fisikal. Dan konsep ini telah diperkenalkan oleh seorang tokoh ilmuwan bernama Isaac Newton. Nah, kan? Nah, selain itu persepsi asas kita
memberi kesan kepada cara kita melihat kewujudan roh. Malah kebanyakan masa, pikiran kita dikaburkan dengan masalah kehidupan seharian kita yang mempunyai kesan besar, yang mengurangkan kesadaran kita terhadap persekitaran. Emosi yang tidak stabil atau mungkin kita cenderung melihat kewujudan roh sebagai syaitan atau iblis yang bukan sahaja membawa rasa takut terhadap suasana gelap, tetapi juga membawa ketakutan di kalangan kita tentang kewujudan roh. Kenyataan yang luar biasa apabila menganggap hantu itu ialah iblis dan syaitan. Syaitan itu berbeza dengan roh. Dua perkara yang sangat berbeza. Syaitan tetap syaitan. Dia berbeza dengan roh. Dua entiti yang sangat berbeza. Tetapi kalau kita memahami konsep syaitan dan iblis itu, kita tahu bahwa iblis sebenarnya tiada kuasa ke atas kita. Iblis tidak punya kuasa mencabut satu helai bulu pun. Dia tidak dapat. Kecuali dibenarkan oleh Yang Maha Kuasa. Nah, oleh itu, penggunaan alat saintifik seperti kamera atau kamera video dapat membantu kita melihat kewujudan roh. Nah, apa yang kita nampak tidak wujud. Karena alat tersebut tidak mempunyai emosi yang dipengaruhi oleh beban emosi seperti kita. Nah kan, kalau kita letak kamera, apa saja yang ada di depannya dia akan rekam. Sama ada ia wujud atau tidak wujud di mata manusia. Sedangkan kita, orang duduk sebelah kita, kita tidak perasan. Kadang-kadang, bila kita, dengan kita punya emosi, kita tidak sadar. Orang memerhati kita dari jauh. Nah, itu bezanya. Maka itu sebab utama yang juga yang menghalang kita daripada menyaksikan bukti kewujudan kehidupan selepas kematian adalah penafian diri kita sendiri terhadap kebenaran hidup yang menghalang kita daripada mencapai pemikiran singularity. Kalau kita gagal mencapai pemikiran singularity dengan alam roh, sampai bila-bila kita tidak akan melihat kebenaran tentang alam roh. Alam roh itu sesungguhnya wujud. Oleh itu hantu pun wujud. Cuma istilah hantu itu kalau di dalam konsep spiritual memang tidak wujud. Ghost atau hantu di dalam istilah biasa ya sebenarnya adalah konotasi psikologi yang berkaitan dengan rasa takut yang tidak dapat dibendung. Itulah sebenarnya hantu. Kan? Jadi saya harap jawaban yang saya berikan sudah menjawab persoalan kawan kita yang berkata, jika roh benar-benar ada, mengapa saya tidak dapat melihatnya? Ya, pertama sekali, lihat pada diri kita. Jika kita dapat memahami diri kita sendiri, maka kita akan melihat roh yang pertama, yaitu roh di dalam diri kita sendiri. Nah, itulah roh pertama. Kalau nak melihatnya,
senang saja kau pergi berdiri di depan cermin. Apa yang kau lihat di depan itu, itulah roh. Ya, self-reference kepada diri Anda. Apa yang terpancar di cermin. Cerminlah diri. Maka Anda akan melihat roh. Jadi, itu sahaja untuk edisi soal jawab paranormal pada kali ini. Sampai kita bertemu lagi dalam edisi akan datang. Terima kasih.